Telespetadór GMN TV no Rádiu Nasionál FM. Hamutuk ho ha'u Padre Ângelo Salsinha, iha programa Haburas Vida Espirituál. Iha epizódiu 201, ho tópiku Na'i mai tesi lia ba mundu. Atu lori ita ba komprende didi'ak oinsá mak Na'i tesi lia ba mundu, ita bá rona Evanjellu sira ohin ne'ebé lori ita ba komprende didi'ak reflesaun ida-ne'e. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten nune'e: Susar ba imi eskriba no farizeu sira, laran makerek, imi selu du'ut morin sira-nia impostu hodi tau ba kotuk buat hirak ne'ebé boot liu iha ukun-fuan, justisa, laran-luak no fiar metin. Tuir loloos imi sei halo tuir buat hirak-ne'e hodi la hewai buat seluk. Imi matan-delek sira ba ema matan-delek sira. Imi tai susuk maibé tolan kuda kamelu. Susar boot ba imi eskriba no farizeu sira, laran makerek. Imi hamoos kopu no bikan sira husi liur, maibé iha laran sira nakonu ho na'ok no buat fo'er. Farizeu matan-delek sira, hamoos uluk kopu bikan laran nian ba atu sai moos iha liur. Lia Maksoin. Belun telespetadores doben sira, Maromak tesi lia ba mundu. Lia ne'ebé nia tesi la hosi buat seluk selae ho ninia Oan rasik, Liafuan halo an ba ema, enkarna tama iha ita-nia moris, iha mundu no umanidade. Liafuan ne'e mak Jesus Kristu. Hosi Jesus Kristu mak nia tesi lia. Lia loos, justisa, domin no dame. Nia tesi lia ida-ne'e ba natureza, ba ema ho Maromak. Ligasaun hotu-hotu vida ne'e ho Maromak. Lia loos ida-ne'e ita hetan iha Jesus Kristu, ita-nia Maksoin no Matadalan. Iha vida moris ninian, dala ruma ita tesi lia ba malu, ema ida-idak tesi lia rasik ba malu. Gosta fó todan ba malu, gosta duun malu, hanehan malu, inveja malu, halo difamasaun ba malu, laran moras ba malu tanba balu halo buat di'ak, balu labele halo buat di'ak, ódiu no vingansa mosu iha sosiedade, estraga natureza, beleza mundu. Ne'ebé Amu Papa dehan katak, buat ida Laudato Si, ita estraga ita-nia natureza, ita-nia beleza. Ida-idak halo justifika ba ninia an, estraga ai-horis, sunu rai, du'ut sira, tesi ai, soe lixu estraga. Ita ida-idak devia halo mundu ida-ne'e sai furak no matak, kmanek liután, ita estraga ita-nia knuuk moris, planeta mundu ida ninian. Poluisaun, buat hirak-ne'e hotu, esplorasaun ema ba ema, ema ho natureza. Buat hirak-ne'e hotu halo ita dook hosi beleza ida-idak, tanba ema ida-idak tesi lia tuir ninia hakarak. Iha sosiedade nia moris ohin loron ninian, ema ida-idak la buka bem komún, estraga kaza komún. Buat hirak-ne'e hotu mak mosu ohin loron. Buat hirak-ne'e hotu mosu tanba ema la komprende nia knaar, nia responsabilidade. Ema buka esplora. Ohin São Paulo, ne'ebé lori ita ba komprende lia loos ne'ebé nia deskobre iha Kristu. Kuandu iha Kristu nia komprende buat hotu-hotu foun. Ha'u ida be uluk tuan, ha'u ida be uluk aat, tesi lia ba ha'u-nia an rasik, ho ha'u-nia matenek rasik. Wainhira nia komprende tiha Kristu, iha Kristu nia komprende lia loos. Tanba ne'e nia dehan, ba ha'u mate ka moris ba Kristu de'it. Nia komprende tiha nia lia-loos ne'ebé iha Kristu, ne'ebé terus, mate no liberta nia. Nia dehan katak susar ba ha'u se ha'u la haklaken evanjellu. Ba nia dehan katak nia moris ba Kristu, mate mós ba Kristu, tanba iha Kristu mak nia deskobre buat lia-loos ninian. Iha Kristu mak nia komprende lia-loos hotu be Maromak hakarak no hatudu haksunik hela. Tanba ne'e mak ohin, evanjellu ohin lori ita ba komprende oinsá mak ema eskriba no farizeu. Eskriba no farizeu ne'ebé komprende Maromak la'ós to'o ho fuan ho laran. Maibé halo lei no regras, norma sira, sira rasik la kumpre, sira rasik la tuir. Buka fó kondenasaun ba ema sira seluk. Konseitu ida ne'ebé mak la klaru. Tanba ne'e Jesus Kristu, ohin ita dehan, ita rona, oinsá mak nia dehan ba ema hirak ne'e. Nia kondena tebetebes ema hirak ne'e. Susar ba ema farizeu no eskriba sira, ne'ebé tanba imi la sai ezemplu ba saida mak imi komprende, imi halo haklaken. Tanba ne'e mak nia dehan, haree uluk, ó la'o dook tiha husi buat ne'ebé mak loos nian, mak ida-ne'e, justisa, lia-loos, no moris. Ida-ne'e mak Kristu hanorin mai ita. To'o nia rasik terus, nia kumpre iha dalan ne'ebé nia moris, lia-loos ida ne'ebé nia hatudu iha ninia kamiñada. Mak iha Getsemane, ha'u mak, Na'i, se bele hadook tiha ha'u husi dalan ne'e husi ha'u, labele tuir ha'u-nia hakarak, maibé tuir Ita-Boot nia hakarak. Dala tolu, nia reza ho kosar no raan. Iha krús tutun ne'ebé mak nia mós dehan mai ita: Ha'u Aman, ba Ita liman, ha'u saran, ha'u klamar. Ha'u Aman, perdua sira, tan sira la hatene saida mak sira halo. Buat hotu tuir loos ona. I nia dehan mós: Ha'u Aman, ha'u Aman, tanbasá mak husik ha'u mesak? Liafuan hirak ne'e hatudu lia-loos. I to'o remata nia saran nian: ba Ita liman, ha'u saran, ha'u klamar. Buat hotu tuir loos ona. Ida-ne'e mak Kristu hanorin mai ita, iha ita-nia moris. Lia-loos tomak ne'ebé nia komprende husi nia Aman. Nia revela ninia Aman nia vontade, nia Aman nia hakarak, la'ós ninia hakarak. Nia komprende no nia hasai nia Aman nia hakarak, nia vontade, nia sai kumpre iha ninia misaun moris. Belun doben sira, ita moris iha mundu, sosiedade ida ohin loron, ne'ebé dala ruma ita moris iha buat ida, ita kria sosiedade ida ne'ebé mak dala ruma ida ohin loron ninian, ita moris iha lei sira, norma sira, ne'ebé dala ruma la liberta ita, maibé buat sira-ne'e kria fali konflitu, tanba ita rasik dala ruma la komprende saida mak ita halo. Moris iha birokrátiku, mundu ida ohin loron teknokrátiku, teknolojia sira la halo ema moris dignu. Maibé ema la komprende di'ak teknolojia sira ba vida umana, ba dezenvolvimentu, ba virtude, ne'e ba ksolok, dala ruma lori buat hirak ne'e ba konflitu no lori buat hirak ne'e lori ema sai fali robot, mákina. Ema moris la iha fuan, la iha laran, la iha domin, la iha perdaun. Entaun ema moris tuir mákina, teknokrasia. Ou moris iha birokrasia ida ne'ebé mak ema kria birokrasia, normas, regula ema nia an, ba ema vontade, interese ema balu ninian, egoísta, buat hirak ne'e ba grupu, la kria atu komprende ita-nia maun-alin sira ne'ebé maka moris susar, kiak no terus. Mundu ida ne'ebé ohin loron destruisaun, mudansa klimátika, funu, violénsia, i pandemia COVID-19, ne'ebé ita mundu tomak hakfodak. Ne'e tanba dala ruma ita la kria espasu ba malu. Ita-nia fuan dook ba malu. Halo ita la komprende didi'ak ita-nia misaun. Leis, regras, normas sira sai buat hirak ne'ebé mak maten. La'ós prinsípiu vida, no prinsípiu ba bem komún, no ba bem, ba di'ak ema hotu-hotu ninian. Realidade hirak ne'e, dala ruma ema nia interese, indiferensas, hatún malu, inveja, buat hirak ne'e mak nakonu iha ema nia moris. Entaun lei no norma sira halo ema dekór, halo ema sai robot, la iha espíritu, la iha fuan, la iha laran. Entaun ne'e mak Jesus Kristu hanorin ita atu hahú Maromak nia moris, Maromak nia vida, Maromak nia ksolok. Lei no norma sira, Kristu rasik komprende ida-ne'e. Nia kumpre buat hirak ne'e hotu. I atu nia vida lei ne'e ba ema moris, ema nia moris di'ak, ema nia ksolok, ema nia direitu, justisa, lia-loos, ema haree malu hanesan maun-alin, ida-ne'e mak prinsípiu no valór loloos lei hotu-hotu ninian, no sentidu loloos kalór umanu ninian. Tanba ne'e, Kristu hanorin ita atu labele halo buat sira hotu-hotu hanesan mákina. Mákina de'it ne'ebé ita kria, maibé ema la iha fuan no la iha laran. Hanesan nia, ne'e mak nia kompara no fó kondenasaun maka'as tebetebes, ko'alia maka'as tebetebes ba farizeu no eskriba. Ne'ebé buka kria buat hotu-hotu, depois fó todan ba ema, sira sai observadór hodi haree, observa no kritika. Maibé sira rasik la koko sabór no beleza ksolok hosi buat ne'e rasik. Entaun buat hotu-hotu ne'ebé sosiedade ida ne'ebé di'ak, mak sosiedade ne'ebé kria espíritu de umildade, espíritu haraik an, pasiénsia, espíritu laran di'ak, laran luak, espíritu de abnegasaun, espíritu ida-ne'e mak lori ema ba komprende. I tanba buat espíritu ne'e mai husi Kristu, ida ne'ebé terus, mate no moris hi'as iha ha'u. Iha ita ida-idak nia fuan, ita ida-idak nia laran. Atu ita-nia vida sai lia templu ida Maromak ninian, ksolok ida Maromak ninian, atu ita hotu-hotu koko bem-aventuransa. Rahun di'ak ba ó be buka justisa, buka lia-loos, buka domin, buka pás. Maske ema la rona ó, ema heu ai ó, ema la simu ó, ema hatama ó ba kadeia, ema dehan aat ó, maibé tanba ó halo, tanba ho fuan, ho laran, ho neon, ho konviksaun ne'ebé profundu ba Maromak nia vontade, ba Maromak nia lia-loos, ida ne'ebé enkarna iha ó-nia fuan, enkarna iha ó be hateke ba mundu ida-ne'e, ho beleza matan fiar nian, ba matan ida transformadór ninian, matan ida esperansa ninian, lori ksolok no domin no dame ba ema hotu-hotu, ba natureza, ba buat hotu ne'e di'ak, ida-ne'e rahun di'ak. Rahun di'ak tanba ó hatene, i ó komprende saida mak ó halo, i saida mak ó fiar, no ba enfrenta sé mak iha ó-nia moris. Lia-loos ida-ne'e mai de'it husi Jesus Kristu, ita-nia Maksoin. Atu ita hotu-hotu iha moris iha mundu, ema fiar kristaun, ema la'ós sai ema ne'ebé observadór. Fiar la hanorin ema sai observadór, penonton. Fiar halo ema sai autór no protagonista, tanba mai husi nia fuan, nia laran ne'ebé kle'an. Belun doben sira, tanba ne'e fiar ne'e kompromisu vida, moris no responsabilidade. Moris fiar ne'e la'ós ne'ebé maka tuir ha'u-nia hakarak, ha'u-nia gostu, no ha'u-nia interese, ne'ebé la lori ha'u ba moris, ne'ebé lori ha'u ba kondenasaun. Fiar lori ita ba moris, tanba ha'u komprende moris lia-loos nian mai husi Kristu, ida ne'ebé ha'u-nia Maksoin no ha'u-nia Salvadór. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu.